Hey berin sevgili dostlar, tüm emberken ben dayılayın cendi bugün benim ağzımda aşağı koyar beni at. Bugün sizden ayıram. Yo, balıktan özel selim, sizin ömür yomuyor. Berin sevgili dostlar kalaysınlar. Ya dostlar kardeşe, bugün biz keşeğe babuk Minecraft'tan jalgıstıratın bulamız kardeşe. İyi kardeşe, bugün yine kub adam mis, biz sıra tutup tuğatıp. Kilesi de kub adam bu. Selim dostlar. Kub adam ben ayıram. Kub adam bu. Sırılgı tapsan tutup kilesi de. Çiçildir. Çiçildir. Bir zat bir otur nani. Oy oğlum sen manetana satı alıp atkanın o. Ya давай битик сразу шап. 2 мылтықтан артық алуға болмайды. Кәдімгідей. 2 мылтық атып кетті қой да атса берге болады. 2 автомат и 1 пистолет ұстауға болатындай қылайық. Жоқ, атсуға болады да. Иә. Дәл қазір. Е, натур шетеге айтпаса ана миллион мылтық алуға бір түрлі. Негіз ойындарда ондай емес қой. Жат. А, кішкене ойын ұқтай едім. Е, есіп тұрсыңдар ма? Атсуға болады ма деп сұрадым мен. Я дедім. Кәпче. Я естідім. Екі автомат или папа и бір пистолет сауат. Эй, Ринат, Ержат айтшы. Мен сені сұрадым ғой атысқа беруімізге бола ма деп. Екі жезін қылмайсың ба кім? Ержат. Ринат айтты. Ринат өлтірейін деп тұрып Дейлинаны әдейі сұрадым мен. Жыламасыншы деп. Атысқа береміз ба дегенде Дейлин. Я деді. Жын ма? Катка басталғаннан кейін уже. Парашюттен түскен кейін атысқа бересің деп. Алын айшақ білесің ба мен столдың астына жатып қалып сені өлтіріп тастадым ғой. Сол кезде менде 1 хп еді ғой. Өлтіре алмай қалдым ғой. Короче, комментарий дейді ме онда? Дейлин қайтадан көре қойын. Дейлин. Айшақ сөйлеп жүрші. Йо, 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 қалайсыңдар? Все нормально. Так. Ой-ой-ой. Так, айшақ. Ош, бәле, бәле. Короче, достар, Дейлин мен Айшоқ бір-бірін көрді. Айшоқ мынақта тығылып тұр. Дейлин кіріп жатыр мына ішіне. Мәпті біле ма бұл? Так, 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 Дейлин қашып бара жатыр. Айшоқ көрді, бір-бірін көрді. Кім ұтады, кім ұтады, кім ұтады? Достар, мен ұттым, короче, лайктан бас каналға тіркеліп отырмын. Қазір күтің жизнь көрмеймін. Қанша хпыңға болды? Қанша хпыңға еді? Айшоқ қашан ұтады сонда? Мен ба? 2 строкам болды әлі. Бочкаларды азайтам. Так, бочкаларды азайтам. Урон от падения тұрайыпсын. Жизн бар ғо. Айшоқ, сен қанша атасын сонда? Жизнді. 3 жизн қоқ боя ме? Давай, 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 бәсен. Ринат, сен ет тұрсын? Кеттік, все, дата, кеттік. Бірін видео. Ойын басламай тұр, өліп қағанды ұмытпа. Эс, сен мен крисайт етіп өлтірдің ғой? Мен саған крисайт еткен жоқпын. Сәл алдына шықтым. Так, бәчкелер қайда түсіп жатыр екен. Опа, біреу нәзір жаққа барып жатыр. Біреу аспанда қатып тұр. Достар, лайк басып ана жазып ұмытпаңыздар. Е, мен төбеден шықтым ба не? Енді түсіп жатыр ғой достар. Так, все, кеттім. Е, айтқанда 2 мылтықтан артық ала алмайсың деп. И бір пистолет. Жоқ, мылтық алсаң ала бер, бірақ андай қалды, атпады, қолданбады орды. Е, лақтырып тұрған дұрыс негізі. Или 2 бочка мен қалады. Е, сосын лут азайтқан вообще бочка азғантай. 20% бар тек. Мылтық таппағанда біз. Мешіп дым жоқ қой, 3-4 үйге көріп шықтым. Енді лут аз ғой. Той. Бірақ үшеуімізге жететін деп бар ғой. Ой, промой, не мен дейін. Так. Неліктен енді қойсын? Неге? Е, ба, мен монетам 666. Бісміллә десей. Шайтанның знағы. Так. Ой, промой. О, таптым ау. О. Мен әлі таппай жатырмын, ё-моё. Бірақ тұра алмасам ба қолымда. Так, так, так. Лут вообще аз. Ё-ё-ё-ё-ё. Мында кел, ішшәк. Я, Виргил. Өлтірем қос сені. Сен мені өлтіресің ба? Мә. Қай жердесіңдер? Біз екеуміз бір-бірімізді көріп қалдық. Шифтпен келе жатыр премьерда. Мен мына жерден күтіп аламын мұны. Е! А, бәсе. Үйдің ішінде отырсың ба? Үйде марганцовка бар. Менде граната бар. Мал, менде марганцовка бар сату. 2 марганцовка бар, че там? Е! А, бәсе шошып кетті.
Jack, мен сен қарап отым, қаяқтан шықсаң да салам. Е, мұ, ал. Айша, ата тұр, ар жақтан, ишек. О, зона, зона, зона. Е, мен аяқтан өте алмайсың. Қашты, қызып, қашты, қашты, қашты. Е, баға, атыс кетіп отыр. Тұрса, бәде, оқ жоқ, қашты мен. Zıttan, zıttan, zıttan. Zıttan, zıttan, zıttan. Mıltıp tuttum. Mıltıp tuttum. Benim mıltıp tuttum. Adelin atam dedim. Ben. Margan soğuktum. Aaaa! Açak, granatam. Jav, jav, jav. Dostum. Ya, varım kona. Jolk istek kettim o. Açak, ben artından olak kettim o. Yeba, granatam. Adem jav. Böylece bir geledik kanıtta bünk edip ey diyor. Tak. Tığlamız tığlamız. Ya Ayşo. Aaa. Yomayı üç şeyizin deken o dostlar. Üç şeyizin o. Kırk koydun mu beni? Kalaşın kayda jana. Kalaşın da çöta ben. Alasaktım. Tıstın o as bana. Yok bak kodip. As. Еба, а чё, пура гасын өтпетен ба, чё, еба. Потолок ну. Ноу, еба, о, адачы нанын. Ой, байш. Шоптың артынан тигізуге оламаны. Оламаны олай. На мен оғы жоқ жеге. Күтем мен, түспедім әлі. Түспей жат. Баа, со атырғын ол. Мен Ринатты көріптім, а чё. Чё там, егеріміз қысып сайымыз а. Кетчек! Марган сок сатып алайын. Все. Э, ладно. Э, мені марган сок сатып алысын, айч. Так, достар, давайте лайктарын басы отырын, осы үшін бар бұл. Э, ишек! Айжақ артынан басы кәтқан айын. Көрмет дейсі ма? Да-да-да-да-да! Көрмет дей ма? Енді ритады кен қатқан, мау, мен дейлінде ойлы отырым ма? Оқ, соң оқымайдың артын жегейт, мені оқ соқ! Кішін көмектесің ауын Белинан келесі де. А то болмайтын ау. Ше атсам. Ринат, мен Белин екен деп Белин таппай отсам. Ринат артына айтып отыр ғой. Іші маған кірсетіп қойды. О, калаш. Так. Ана калаш са шоқ. Нам хана. Жоқ, мен калаш бағанам. Не калаш қой. Просто енді калаш мен отырмын. МК. Так, сен мен мына мылтықты тастап тастайым. Так. Все, М кімінде. Келің алып. То есть, ЛР кімінде. Айшу ақтың аяқта келін білем мен жалпы? Мен де білем. Чо, тартымдан олып көтті ол. Ұқпал мұ мен де, Ирина түлдіп. Калаш! Калаш пен М кімінде. Эксен, үшіре төлдім, үшіре төлдім. Қана сендерге. Бәрі жесін бар ол. Үшіре төлдім, ане айшу? Екі рет. Бір жесін. Ринат айыру береге. Ринат айыру батым. Қыпыз азған пайылды Ринаттың. Ана зат жақты жүр айшоқ. Құм жақты. Центр ма? Құмда, құмда, құмда. Жабылман, жабылман ес жоқ. А, зона. Зона, зона. Бұл ақысы, алдарының тұған болды. Салам алейкім, чё там? А, зона тоқта. А, зона. Ой, бағы. Қағаш. Айшоқ Аааа! Все, Ашак, кетті Ашак! Не өтіптен калаш қо. Ринат. Так, Ринат тұстау керіп маған. Ринат стройка жақта. Эй, қоям. Қоқтым секіп жүр қо. Достар, мен дейлінді отсам. Э, мен де әлі екі жейдім бар. Хатя, мен Ашакты өтірдім, кайф. Мен өтірдім Ашак, тупой жаттығы ба? Тупой мені мане манет берді ғой мен өлтіргенім үшін. Қарасай әні. Динко бірінші. Мане Ринат өлтірді осын алды. Бірінші сол. Дейлин екен деп ойлап Дейлин таппай отқан ғой. Ринат қой десем артынан. Мана мен Ринатты өлтіруге жаман шанс болды. Өлтіре алмай қалдым ше. Тимейді ғой. Жақындаса, жақындаса Ершат талдардың арасына тығылып тұрып отырсың. Қайдан атып отыр? Йомай. Достар. Марганцовқа жеміз. Малдым. Эй!
Жакындайын Марган топ кичи болайын. Кичи Марган топ жок да болсун деп. Сатып алдым уже. Так. Так зона кимде? Мен зона. Зона менде. Зона анада. Так, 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 досап жаска. Ренатты жүйемеу керек маған. Эх, хақи қолында шат. Таппаған мен не шатты. Ренат кресовать етіп жүр. Қашып кетті ғой. Жорсы кресовать етіп қашып барады. Зытыпты ғой Ренат деген. Так, назар, а ой, қайда? Көріп ғой ана. Қайда? А, аяқта жүр. Бұл не жерде бар? Мен сен көрмейді дейсің ба? Кечек көрген жоқсың сен мен. Көптім мен сен. Мына жерден бар еді деймін. Кеч сен мен. Ал аяқта жүр мынау. А, метеорит жақта. Айттым сен мен көрген жоқсың. Көптіммін деймін. Айттым ғой. Маған жақын. Мэээээ! Чего ты сам мёртв, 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 лайк, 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 лайк. О, ишакта ек жизнь баркан, мене ок бутуатр. Криса осан, кыйында негізе. Тылып жүрп. Соу. Е, мал, сен тусу алзай бірінші. Пабрышты атамадым. Сен тусу баркан езде атсай оған? Ойше, тимит. Зона келетір. Зона, емай, мене ок жоқ. На, твар, атынан қуалайтын болды. Лутты көйте салу керек еді. Әрі уақ, көмектесің деп десе. Так, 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 так. Әрі уақ. Қамы жақын, жақын, стройкаға кіріп баратыр, көмек сатым. Қамбар қайда, қамбар. Көмектесің маған. Стройкаға кіріп атыр ана. Жоқ, ана талдарын арасында сұқыр талдарын. Көрттім, көрттім. Метеоритке баратыр. Көрдің ба? Көрттім. Ах, мал. Мә. Аңда зона. Емен. Ренат, Ренат отқа өтсе ше. Қалай демейм, кресават еткен мал ғол. Білем. Біле, ол жоқ десем. Креса екен, білем ол мен. Фрифайрда да сондай шығар. Фрифайрда да сондай шығар ол. Ай, ол жоқ. Достар десем. Оқталмайды да дым. Брат. А, достар, амал жоқ. Мә, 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 мә. Майкрафтымыз іске қосамыз, іске сол майкрафтымыз іске қосамыз. Зұтамыз, не істеймін мен, не істеймін. Достар, берген. Так, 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 так. Ойбай, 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 ойбай. Келгеле. Зыттық, зыттық. Келгеле. Мен сен по-любому өлтіремін. Мал. Крыса. Крыса, ойын да ашық. Е, мен неге өліп атым? Мен неге өліп атым? Сен зонаң сыртындасың, зонаң сыртындасың. Мен зонаң сыртынан шығарды ғой. Мал. Осы, короче, мен победа, короче. Улеменка. Бергел, бергел, көкет олап. Зона кішіріп жатыр еші сен, сен дегенше. Так, Ренатты зонадан шығарып тастау керек. Мал. Итак, зонадан қыптың бәрі кетті мынау. Күтіп алады ғой. Так, достар, хопа. Ишак екенсің ба? Ишак, крысаның крысасы. Осыдан кейін сенімен ойнауға жылан жоқ. Келесі видео алмаймын деп қойсай. Алмаймын болды. Тұр. Бүйткен. Кетші енді. Бұл крыса етуге тактика ғой. Бас шығы. Достар, вот. Изи. Басташ тағы. Лутты көбейтейінші. Лутты көбейтті басташ. Айыра мен бар ғой. Бірінші ғой Ренат өлтірмесем. Ренатқа жабылайықшы. Ренатқа жабылайықшы. Кетші. Мен жұмысында ма? Мен просто қатты ойнаймын ғой жегей. Сондықтан шығар білмеймін. Крыса ойнайсың ба? Криса да тактика ғой жегей. Тактика, емай. И бүйткен тактика. Сендер просто атмаска. Атмаска? Атмаска, иә. Тфу, мәт атмаска саған. Өліп қалған күн. Дай, сендер крисават етіңдер, давай ол. Мен ондайға датым бармайды. Мә, мен Марган Сұлтын далаға шашы жерін. Тупой, лақтырып қойған бала кетті.
Ник клиен алып патсыйбетін болды. Что там ашык? Ринатта не істейміз? Конкретно, әрігін өз өзіне болу көріп қол. Жабыл, жабыл. Жылау атыр ол. Айыр байып тұтаймыз а? Давай, давай, кет қақта. Сат жақта жып, ана үст жақта, Сахары жақта. Точно ма? Стопудовый информация ол. Так. Так, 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 Ринат абайлау керек. Ринат, бірақ деген примерно бір ашып тағылып отқан болса. Так. Ринаттың бір жері ашып отыр, сездім. Айт. А, ана. Жатыр, мынау. Крис арттан келді, мынау. Айтты, Крис қаяқта, қаяқта? Сахарада, Сахара. Жарты ақпын қалды. Баратым. Қамның артында тұр. Көрттім, көрттім, көрттім. Сені көрттім бір. Шек. Жо, достар. Ринат қаяқта? Ринат қаяқта? Ринат қаяқта? Түу деген жоқ. Ишек нау мен көрді. Ля, жиге жабылмасын деші, не нау? Конкретно видео ғо? Білем. Достар да болмайды ғо? Мен айшақты көрттім, бірақ атпаймау деймін. Бұл видео емес, бұл контент та отау зона! Ринат қайда? Е, қашып кетпесін. Қашып кетті ол. Шанс көрмей қашу. Да, достар, Америка маған жабылып отыр. Е, болмайды енді ол. Не ақ болмайды, қай жерде жазып болмайды. Кім оқтап отқан, қайсысы оқтап отқан? Ринат қо? Сен емес па? Жақын жерде маған десілді. Жақын жерде ол маған десілді. Зона! Зона! Зона ар жақта жатыр. Ойбай! Тоқтай, Рин, атқын кеттір арақ аттайым. Е, жиге болмайды ол. Ладно, мен де жай шоқта атпадым. Хатя смело өтіп тұрған шансым болып еді. Так, давай Ринатты өлтірейік, потом екеуміз деген атсамыз. А, жиге қойсаң, дәші мұны не сатты? Так, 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 қаяқтан ол. А, көрдім Ринатта. Қайда? Ринатты көрдім. Ана жақта, ферма жақта. А, бұрынғы мен Крисоватты өлтірген жерімде ма? Типа, сол жақта, типа, типа, давай, давай, давай. Бар. Қазір мен екінші жағынан күтіп аламын. Не даем ему убегать. Так. Қаяқтан ал. Гранатан алуға салайын. Ой, жетелден шошып кеттім мен. Знаш, ол осы жақын жерде жетелден шошсам, жетелден зат алдым ғой. Өзім қалтып жатыр. А, деді ғой. Или әдейге істеп жатыр. Жоқ, әдемі емес. Кешеде конкретно шошып. Естіледі ғой. Так, Ринат бар ғой мына. Заттың ішінде сияқты тыңылдап тұрған зат бар ғой. Ей, шошып кеттің. Шоштың ғой. Сен мені шошытып жүрдің ғой. Кеттік, мынаның ішінде явно. Ей, мынаның есігі қайда? Ойбай! Ааа! Рақты ғау! Іште рақты ғау, өзіме қайтып келеді ғой гранатам. Шош кеттім ғой. Шош жүрдің ғой, ойбай дейінді менді. Дұр ретті ғау, лақтып қамды гранатам, өзіме қайтып келеді. Зона кішірік қамасын е? Е, айтпақшы ек, ананың ішінде отқан зона кетпасын. Е, нау бар ғой, шөптердің ішінде отқан жоқ па? Енді тесіп жүр. Е, мынаның ішінде ол. Мен жүрмін, мен жүрмін талмасын, аңғара. Көрдім ба? Е, саған тимейді. Мен айшақ қатып отырмын, атып отырмын, тимейді вообще. Сен айшақ атса береміз ба? Атсақ, атсақ. Давай, давай. А, Ринат төбеден түседі, Ринат дабалау керек. Е, давай, Ринат ағанса. Ағанса бітіп тұрмыз ба? Бітіп тұр. Е, сен жаққа тұста, сен жаққа. Білем, білем, білем. Пистолет пе ата қойыншы, оғымды құртпай. Так, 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 так. Қашып отыр анау, ашып отыр бір жайын анау, явно. Зып. Так, тұса мынандай оқтарды фармит етіп жүре береміз. Екі марганцовкамыз бар. Кім оқтап отқан?
Ринат. Үйде, жақын жерде ман. Анық естілді. Мына екінің іші, екінің біреуінде қалды. Бірақ мына үйге түскен көрдім мен. Есік сен жаттың берші. Сендер екен тимейт болмасыңдар, болмайды ғой. Есік кім ашты? Так, бітік. Екі калаш бар ғой мен. Aaa krişada abay bak krişada. Kaysa? İşte ilin krişasında tüküyor musun abi yiğit tarzıydın? Eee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 e
үйінде адам ғой, ойнайтын не болсын дерге? Ол бірақ жерді әрің өз өзіне. Айша атса. Конкретно разнарас кесенде алып тайымсыңдар? Ке, айша атса. Так, айша қаяққа кетті? Қайда на айша деген? Айша кіреса ол тоже. Құрбар. Сен одан өтіресің ғой? Эй! На Криса деген. Наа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 
Ринат менин артын атып өлүп баратып го. Сен мен атып отсам. Бир ана үйдө. Так, достор. Юмайо. Жибермеу керек мен. Экиң бир үйдөсүн деп. Экиң бир үйдөсүн деп. Аш. Аш жок. Кем кыз? Кайтканда аш жок. Ю! Мэ! Жа, тей! Я блин, а тимид, он атяшка тимид, со атяшка тимид. Чек марган сок сиелат но. Да, да, да. Так, гранатам сол, ну. Короче, так, блин, на меде. А, дарстрека галт. Сдемем лугам мен да елен жа.